Anaran telepon na faida kaisa. Kaza. Seng to sini utukta hangkai buskangni 7 tarik seng kaisa mass gathering khainani bagai sini kaire bisi utukta na hajak kaire school mat kinaro aboni teinai seng tini 4ta ward no ekই time seng 4ta somoyo seng asugui tongo jahate public no seng mane awareness khainani bagai amoni bagai joto bisi ni bising 4ta ward seng 5ta ward ni bising pano 4ta ward seng tini asuka seng khanatai kaisa ward seng 6ta wa asuknai jonogon no seng khanarnani bagai mohaita Hingke je buskangni je chongmari no tuye norok kitinggai norok lukrongol norok to message ralamoso lukurok no message rangman khai to seng buskango sini tipramo thano jahate seng jehetu seng joto jagano berai naimani bisingo sini kore gojri mangsi seng gobangma ama hai borok rokno seng buskangni sini morasni netrite jodi seng phaikya hangkakai jara nukhung sugya nugya mane lekhapora khaijak bibino bonchi tongjak ama hai borok rokno durdosana hoite muktongnani bagai seng nongni media thurutui seng sanan musungo buskangni je election sini moharas no kaplai khainani bagai jottono kame kami tama hasuk tama hapung joto nok amsaini borok sinta khai moharas no seng o movement 2023 seng nainani nainai onong media tei seng bong thani koyu